Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão konsidera Universidade Katólika Timorense sai hanesan referénsia ba ensinu no peskiza ba timoroan ne'ebé estuda iha universidade sira. Tuir Xefe Ezekutivu, edukasaun ne'ebé kualidade presiza inklui ho dezenvolvimentu intelektuál no espirituál, bazeia ba prinsípiu morál, étiku no relijiaun kristaun ne'ebé forte. Nia dehan, nasaun presiza líder ne'ebé konsolida ninia independénsia no dezenvolvimentu sustentável, mak sira ne'ebé komprende sira-nia responsabilidade tanba hetan ona koñesimentu, siénsia, teknolojia no dezenvolvimentu ba sira-nia abilidade krítika, pesoál no interpersonál. Líder nasionál enkoraja ema hotu atu muda mentalidade submisaun nian ba moris di'ak superfisiál ba mentalidade dignu ba identidade timoroan nian. Luta nafatin ba ema hotu nia liberdade, dignidade no moris di'ak, ho fiar iha Maromak no prontu atu serbí pátria. É por isso um privilégio acrescido celebrar hoje também, na companhia deste vigoroso e empenhado quadro dirigente e corpo docente, a acreditação institucional de nível de excelência desta universidade pela Agência Nacional para a Avaliação e Acreditação Académica. Estão todos de parabéns por esta recente conquista e faço votos para continuarem a trabalhar no sentido de proporcionar uma oferta de formação académica de qualidade aos jovens timorenses. Reitór Universidade Katólika Timorense, Joel da Costa Pinto, informa edifísiu ida-ne'e governu apoiu millaun 2 hodi konstrui. Padre Joel hatutan, parte ida iha sorin karuk mak biblioteka, salaun ida andár dahuluk no segundu iha laboratóriu ba Fakuldade Medisina, Biolojia, Kímika, Fízika, Língua, Arte no parte ida husi média, halo vídeo no bele aproveita fatin ne'e no andár datoluk ne'e hanesan sala de aula ba Fakuldade Medisina nian. Kualidade ne'e maka importante, la'ós kuantidade ne'e. Tanba ne'e UCT kuandu atu simu alunus foun, nia liuhusi selesaun ne'ebé rigoroza. Selesaun ida ne'ebé kada tinan ne'e UCT simu só mais, la hakat liu 500. Ne'e signifika katak nia liuhusi selesaun ida ne'ebé rigoroza tebetebes atu bele oinsá konstrui ka fundamenta formasaun ba foin-sa'e sira. Universidade ida-ne'e hetan akreditasaun no avaliasaun husi Ajénsia Nasionál ba Avaliasaun no Akreditasaun Akadémika, ANAAA.